Malawi Brief. Apolisi komanso asilikali ankhondo anafika kwa Nsundwe usiku kumene akuti amenya anthu ena komanso kulanda katundu komanso mowa umene akuti ndi olesedwa ndi boma, ndipo Amalawi ambiri akupereka maganizo awo mu pologalamu imeneyi yachidzulo. Takhala ndi pomwepo timve kuti Amalawi ayilandira bwanji nkhani imeneyi. Anthu okhala kwa Nsundwe ku Lilongwe ali ndi mafunso pa zomwe achita apolisi komanso asilikali ankhondo akuti anafika ku derali mkati mwa usiku, ndiye mpaka tikunali tungwirengwire mpaka ena kumenyedwa kumeneko kukangana osati masewera, ndiye kunali zinthu zambiri zimene zachitika mpaka akuti alandanso katundu osiyanasiyana, koma kufufuza kuti katundu amene walandidwayo ndi woletsedwa monga mowa komanso zinthu zina. Ndiye mmene kumacha mmawa mpamene anthu amadabwa kuti kwaterera kwa Nsundwe chifukwa kunali magalimoto apolisi, chichewa china amati galimoto za polisi akuti zodutsa 40 kuziwerenga akuti zambiri ndithu. Ndiye anthu amadabwa kuti kodi muti chachitika nchiyani. Kenaka atera kuona ndithu apolisi achitanso majowajowa komweko mamuja amachitira akakhala ku training mukudziwa ino akakhala kuntakataka kapena ku Blantyre PTS mama uli wonse amachita ma training kuthamanga kuimba nyimbo zawo ara amachitira kwa Nsundwe zimenezo. Ndiye ambiri ndithu akhala kudandaula kudabwa kuti kodi chachitika ndi chiyani kuti mpaka zifike pa mtundu umenewo. Ndiye maganizo anu ngati nzika za dziko lino pa nkhani imene yachitikira anthu akwa Nsundwe ndi wotani? Ndiye timapereka mwayi woti mukhoza kuimba mafoni ife tikuyankhani pano. Koma mkulu wofalitsa nkhani ku polisi kapena kuti wachiwiri kwa mkulu wofalitsa nkhani amene ndi Alfred Chintere akuti zachitikazo zikazochitika ndithu kumeneko kuonetsetsa kuti dziko likhale la mtendere komanso bata. So nkhani ndi imeneyo, maganizo anu ndi wotani? Sitikudziwa kuti tsiku la lero amene ayambe ndi ndani. Muli bwanji? Hello, muli bwanji? Tili bwino kaya inuyo? Tili bwino. Nkhani tu ndi imeneyo. Muli ndi 1 minute tiuzeni kumene mukuimbira komanso dzina lija. 36. Chabwino. Rudi ni panda 36. Tathokoza banda, nkhani ndi imeneyo. Nkhani yotayimva situkuziwa kuti izi zikhanga tinokuti TPP chifukwa panopa polisi ili m'manja mwa TPP. Last time kunali kwa Nsundwe komweko, panonso kwa Nsundwe komweko zikhanga tinokuti ili against anthu akwa Nsundwe. Ndipo sizakhala odabwa kuti anthu akwa Nsundwe akudana ndi TPP chifukwa cha mmene zinthu zikukhaliramo. Situkuziwa kuti kapaludano anthu ndefe tingofuna kuwalangiza TPP potenga kuti polisi ili m'manja mwawo. Ndino asapitirize kulimbana ndi kwa Nsundwe chifukwa izizi zizakhala ndi ma-effect akulu kusogoloko. Chifukwa kumene kuja kulitiyana ting'ono timene ndikukula tizingomva zoti nthawi ya TPP kuno makolona anamenya panonso abweranso kuzamenya ndi anajazi kuwa ndi maganizo oti kapena mwina anthu a TPP amadana nafe ifeyo. Maona ine maganizo anga ndomwe sinafuna kuti ndiphilise anthu enanso kuimba foni fani maona panopa anthu ena akamakhala 5 hours akungoyankhula. Zimapangisa kuti anthu ena akaliphire kupereka maganizo awo. Muzadula please. Tidzadula kodi akamatalikitsa tidzadula? Nanga anthu ena amapezeka wakanika kuimba foni ife kuti enawo amene ayimbira. Chabwino. Ndikuthokozeni koma. Ndikuthokozeni kuchokera ndithu kumeneko ku area 36 akuti mukamatalikitsa ndzudula. Akutero ndithu kuti nkhani ndi 1 minute basi mupereka maganizo anu tione kuti kodi zili bwanji. Hello, muli bwanji? Ndili bwino kaya ino? Tili bwino. Nkuti mukuimbira tiuzeni so dzina lija 1 minute. Amaseko kuja mama. Omaseko takulandirani. Zikoma kwambiri. Nkhani ndi imeneyo. Nkhani inu yapa magetsi atima kwathu kuno. Atima? Inde alanda chakumatuloko. Kodi mudangoloweza kuti timalowa pa program imeneyi 6:30 set? Ineyo ndi leader of house. Chabwino. Ndi program ndi yanga. Inuyo ndija? Leader of house. Inde mwamba matamaso tu.
Okay, nkhani ndi yakuti Yeah. anthu akwansundu akudabwa kuti kodi polisi mmesa ndi abale athu nanga amesi ndi abale athuwo chachitika nchiyani kuti pakati pa usiku akapezeke kuti afika kuja gubidi kumene kuja mpaka ena jijiri ndi amadabwa kuti mmene kumacha akudabwa galimoto lotu mpaka 40 chakuti zili kwa Nsundwe. Ena alandaso katundu osiyanasiyana mwa katundu wina ngoletsedwa ndithu komano chimene anthu adabwa nkuti mpaka utiyendera usiku alendo zakhala bwanji. Ndiye nkhani tuli pano ndi imeneyo. Zikomo kwambiri. Ndithudi. Ndimakhulupirira kuti dziko lathu lili ndi malamulo. Chabwino. Abale wathu achitetezo amagwira ntchito kwayenera kugwira ntchito. Chabwino. Iwo aja achitetezo ali ndi mphuno zakuthwa. Oho. Amanunkhiza kumene kukusungidwa katundu osaloledwa ndi boma. Chabwino. Imeneyo ndiye ntchito yawo. Aha. Moti tiwayamikire ngati atero kosavulasa kwa munthu. Chabwino. Chifukwa ntchito zimenezi tosefe tidachitako. Ntchito zake zili mudachitakozo. Zimene zachitetezo mpaka lero lindifa achitetezo chifukwa kamuzu adatiphunzitsa kuti wina aliyense ndi msilikali. Chabwino. Ndiye tidachitako tikuchitabe mpaka lero. Chabwino. Chifukwa sitingalekelere nzathu namamenyedwa kapena olasidwa mmipeni ifeyo tuyang'anira koma tentimteteze. Chabwino. Ndiye pamene asilikali apita kundimaona mafacebook ndinali mulilongwe momwemo kunapita kudedza kunali maliro dzulo. Chabwino. Ndiye ndabwererako lero. Oho. Ndiye ndimangona mmafonimu kuti atizokhala bwanji kuti ndiye ngati nkhani imene mukukambayi tikamati chitetezo iwo aja ndi eni ake chitetezo. Ndipo akamva kuti wakuti ali ndi chamba mnyumba mwake. Iwo aja amathamanga chifukwa katundu amene uja ndi oletsedwa ndi malamulo. Chabwino. Osati apolisi amaletsa iyayi. Koma lamulo limene limatero. Chabwino. Ndiponso lamulo lomwelo limene limapatsa mphamvu apolisi nda ame kukagwira ntchito imeneyo chifukwa zinthuzo nzoletsedwa. Ayita thokoza. Musanamalizetu. Kodi chifukwa ena atu anayimba apa kuti mukamatelereka nkamwa tidzikudulani. Ayi. Nkhani imafunika kuyiyamba nkuyimaliza. Okay, ngati leader of the house mwatero. Ayi. Ndipo tsapano ngati anthu aja apita kumene kuja nkukachita chipikisheni katundu amene amafunayo nkumpeza. Ndiye kuti zili bwino zedi. Chabwino. Koma kudakakhala ngati kuti apita nagwira ntchito kumeneko katundu osampeza. Ndiye kuti mmawa wanthu adamadabwa ngati mene akudabwira kuti kodi kwachitika chiyani kodi ifeyo tatani. Ayi chabwino. Koma umboni ndi umene katundu ampezayo chifukwa tamva ndithu kuti apeza magidiramu mafuta amene amasowawa amasunga kumeneko. Oho. Ndipo ndiwona ngati palibe mulandu chimenecho ndiye chitetezocho. Ayi chabwino. Ndipo wina wake loko atati afune asafune komanso choti ndinene chonchi. Tosefe ndifaye mu CV koma tidavotera DPP ncholinga chake kuti zina zitiyendere. Oho. Ndiye tsapano tikamati chitetezo mmene iwo akugirira chitetezo ndikuti zinthuzo zili bwino zedi. Ngati sadavulaze anthu ngati ulendo jawu tiwayamikire. Chifukwa chimene amafuna akachipeza. Chabwino. Ifeyo ndibayimira pomwepo koma palibe munthu amene ali pamwamba pa lamulo. Chabwino. Lamulo lili pamwamba iye ali ngakhala atatola pelefu imwe kayangwa mamiliyoni bwanji. Koma ali basi palamulo. Chabwino. Ndipo abale athu amene ali amalawi Congress pati pakali lero asalitenge dziko ili ngati iwowo kuti ndilawo kuti adabadwa nalo tabadwa talipeza tosefe. Oho. Ndipo kumbuyo kutenda mkamuzu amalimbikitsa umodzi mtendere. Chabwino. Kunali ngoja folo kumene kuja za Malawi Congress pati koma ndudaba na makono amasiku anowa gulu la Jesse Kabwira Chimwendo Moses Mkuyu ngoja folo zija sazidziwa chifukwa ndiwana. Nkhani yake ndiyo mwetu kambira naye. Oh chabwino. Zinthu zina zikuchokera kumeneku. Oho.
zijadakachita pa 14 zija kulanga yale chifukwa nthawi imene jayo iwowo anali mu mboma zaka 5 adakayala nkhata zawo popanda chipani china chilichonse chopita mina kuja kuti ifeso ndife. Malawi mwathu muno tili ndi mapurezidenti opuma atatu achakwera ali ndi ulemu wawo ali mu ofesi ya former president, a Joyce Banda ali ndi ulemu wawo ya former president, Abakiri Muluzi ali ndi ulemu wawo mu ofesi mwawo ya former president. Kodi mmene adachitira MCB mu UDF sonkuruluka mpresident wawo, ABB sonkuruluka mpresident wawo, muyembekeza kuti anthu amene wawa tidakakhala bwanji mdziko muno. Iwowa kuti lero akatuluke kuti ayi tikayala nkhata Kamuzu adali president wa MCB ujasada ali president wa MCB nchifukwa kuti anthu wandiwana Kamuzu adali president wa dziko la Malawi. Ndiye tiyeni titsate malamulo monga dziko lino lili mukuli bukulu baibulo ya malamulo Malawi. Chabwino ayi mundirole kuti bwanji muyimire pamenepo kwa lero. Inenso ndayamikira pamenepo. Tikuthokozeni kwambiri kuti mumakhala nafe nthawi zonse. Ziko mubwana. Tathokoza amenewo ndithu amaseko kuchokera komwe ku Kasungu. Amenewo ndithu timakhala nawo nthawi zonse ndipo ngakhala akhale kuti sali pa TV koma amaonetsetsa ndithu kuti ayi ayigwire ndithu. Ayi tathokoza. Hello muli bwanji? Ziko muli bwanji? Ayi tili bwino nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Zamena David Kulu chakulero ngwenjezi. Zikomo kwambiri nkhani ndi imeneyo muli ndi 1 minute inieni ndithu. Chabwino nathokoza nkhani raiva. Ngoma sisi nakhale bwino kwambiri ndi mmene anamvetsedwa nkhani kuti akafufuze za zidazo. Chabwino. Hello. Hello Bwaswera. Taswera kaino. Timayankhula ndaku kezi uku ndudabwa palowa ena. Muli bwanji? Tili bwino. Ayi tilipo kaya nkuti mukuimbira dzina lija. Unoti kwa jenda. Chabwino nkhani ndi imeneyo muli ndi 1 minute. Ine jamuhanya ino. Chabwino tathokoza jamuhanya. Ndetoti. Nkhani ndi imeneyo kaya mawu anu ndi otani. Chayambirira ndiyambikire kuti mabweresa sofoka muyabwino. Chabwino. Nkhani taifa. Komano chimene ndikadede kuno kuchokera kwa jenda. Chabwino. Ndiyonena kuti anthu ena amene ali kunja kwa boma iliri. Yes. Tikanakonda alisiye boma liliyendese bwino. Oho. Kaya hatuma polisi kaya serikali kupanga zakuti awasiye. Chabwino. Osati kubawa sonya zala chipati ukupukira ulapulilo wina unje ukulapulira. Amina kulapulira pano. Anakala chete kwa siya kuta sipanga sipina kutani. Akufuna mopanda kwa pinga. Chabwino. Ndepa nopa angono ngono kumaona zindu mbene sikukhalira. Pakangochitika chena kali kose basi apa sisi kukhala bwino. Amalale pepe sikuti tikirana timaona china chikose komato sitina iwari. Chabwino. Ndipo mahiriri alisiwe kaya watu masilikali tukapanga chani ndi nchita yawo imene. Chabwino. Asirikali akabira kufuza zindu zimene zili zolakwika ngati awapisa ngati ndi nchito yawo. Nde pankhani imene yoyo ndikuona ngati kuti mina atawasiya kuti apange mene akudziwira komanso mmene boma likufunira kuti zinthu zikhalire pa ground. Chabwino. Nkhani ina ndimafuna ndibwere kwa inuyo auntaza pe. Chabwino. Rendiyo iyi ife timayikonda. Zikomo kwambiri. Moti mukamapanga pena ma-interview anthu kayandandali awa. Ife timakonda kuti musamatibweresere anthu otukwana. Oho. Chifasi ndikuziwa kuti malamulo amakonda amalowa kuti mukumpanga interview azitukwana kapena aziyota ena. Ayi zimenezo nzoletsedwa. Tinaka
akutena pale kukunena nenele wapo maya kisiru kama tolankani wa samusa yaye zimene zijatoa pita ya zimene zijasiza kuno tolankani amaeneo awauze kuti ali mabwera kuno kusoya kuwasazina so nipo bado Mungu wanga mafusa amene titakufusa ndero ndiyoyi tizigulisa ntchito bwino koma kuti zikhalaso kuti mwaita anthu mukwapanga maita acho azinyozera anthu ena sizabwino ayi chabwino ndithu tikuthokozeni kwambiri kuchokera kwa agenda mwatilemekeza madzulo ano zikomo mukhale ndi usiku wopambana inunso mukhale ndi madzulo abwino kumeneko ndithu kwa agenda akutero kuti mukabwera pano tiye ticheze bwino tipange zaulemu mdzatose masiku nkumapita. Hello, muli bwanji? Tili bwino kaya. Ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Ndilimbira kuno kunchisi. Chabwino. Itakalindiza. Takunyadirani kwa mpiri. Nkhani itu ndi imeneyo kaya maganizo anu ndi otani? Maganizo anga ndi ochepa mangofuna tithandizane mote. Chabwino. Pamene timabwera pa program imene inkumala nkhulako. Tifunika kuti tidzilankhula chinthu chokha chimene mwatipatsirapo kuti chirufunika kuti chilankhulidwe. Chabwino. Koma kumachoka chinthu chimene mwatipatsirapo kumakalankhula chinthu china chake chokusenera kapena ukanyenzo munthu wina ake. Ndi zinthu za nzeru ya. Ngati munthu uli ndi chidani ndi mzako. Ndi bwino chidanicho chisabwera pa programu iyi. Chabwino. Chikhale kubwalo. Chabwino. Chifukwa tidzangoyipitsa programu yachidzulo pamene ndi programu yothandiza kwambiri. Ndiye alipo anthu ena amene amatenga ngati programu iyi ndi apakhomo pawo azinyozerapo anthu. Keni zimene zizo Amalawi tichepetse. Chabwino. Komanso kwa munthu iye akudziwa kuti programu yo sana ive ndiye akukanena kuti kaya magetsi yatima kaya ndili pagali moto muluti chani zimenezi zimachedwetsa anthu ena kune kuti alowepo pamenepa. Zimene zizo ino anzathu aluntha tayesetsani. Chabwino. Osamapereka mpata kwa anthu oterowo kune kuti muziyambira sowani munthu aziona programu iluti chani. Chabwino. Ndi alowepo kumosadayi kaya magetsi yatima nili mgali moto nachokapo aya zimezo zikabwino programu ndi yabwino bwino. Takuvani kwambiri. Ayi zikomo. Ayi ndithu mawu ameneyo ndithu akuti ayi tiyeni tidziyendera limodzi. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji mawu oyamba achizimayi. Ayi tili bwino kaya nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Ine ndine Maisale ndikuimbira kuno kuna Manya village tiye Mlolo Nsanje. Kutali itu kunsanje. Komwe kwaje kuwamba ndithu kuno ine chidzukulu chaje kuwamba. Nkhani ndi imeneyo imene takamba ija mwachidziwikire mwaimvetsetsa bwinobwino mawu anu ndi otani chokera kunsanje. Inetu mawu anga chokera kunsanje ndikufuna ndiyankhule kuti zimene akuchita awa apolisi si zinthu zoyenera. Si zinthu zoyenera pa umunthu olo pang'ono. Chinasa chimene ndingalankhule chone kuti wakungofuna kuononga misonkho ya ife Amalawi amene totilosauka ngati kuno kumidzi. Kule kuno kumudzi kwa tiye Mlolo kwa Kaluluku kuchinyanje anthu tikuvutika ku Fatima. Kati zaja ndetu tumachilo sakasaka kumene kwachitika maliro ndekuti tikadye kuti tikadye kumeneko kusowa chakudya. Koma bwamayira nkanena kuti china chilichonse chakhala chotsika mtengo polengera kuti achakwera dzina lawo lichakwera chilichonse amangoda anchakwerazi chilichonse anchakwerazi koma lero ipetu tikufinyika tubatu. Ndiye ndimafuna sontayankhula izi kuti kumbali akufuna akulankhula zokhuza na chilima kuti akafukule manda ake. Ndimafuna ndiyankhula kuti izozo palibe chimene chingatikanthauzire ife Amalawi osauka. Chifukweso kwa wovote
tidafuna zimene zijamala nkhoyo waja kuti akatichitire isamalazo. Hello, mayi wanga, mungandilole ndikuduleni pang'ono. Hello. Ai. Ai, ndimangofuna kuti musathawane ndi topic yathu imene tayikuponyerani madzulo ano. Pitirizani. Chabwino. Ine kuyankhula kwanga ndimafuna nitatsindika pamene pano sinkhani zikuyendera zonse pamodzi. Chabwino. Zikuyendera zonse pamodzi, ndimafuna nitayankhula kuti asakafukule maliro a chilima. Koma ngati wakufuna kupanga kufukufuku ameneyu anthu amene apa munjira zonse yenera ndi ambiri. Tikakumbuka 2012 atamwalira Bingu Mutharika amene kuti Bingu Mutharika anadyetsa poison. Bwanji takupanga zimene zizuta pachikule zili zimenezi. Akina Isanja Unju yawo, akina Robert Kesowa yawo, akina Blair Lule yawo. Amene anthu amene wasa atakhala chani atakhala patsogolo. Komanso izi ziwawa zikazana izi pa 14 izi zimene zizabweretsa mkwiyo kwa Malawi ochuluka. Ndiye zinthu ngati zimene zizi mwina adakamba atayang'anako zimenezi komanso nekuti azipita kwa Nsundwe kumakapanga zoti achiteteza azipita kumene wazipita kupanga zoti azikalowa m'manyumba mwa anthu kukanika kumene kwachitika nkhani zikuluzikulu ngati kuno kunsanje takuza abale zanazanayi amene atisiya ipa zosakhala bwino anthu ngati amenewa. Zimene zinthu pale adatenera wachitetezo kumadzafufuza nkhani ngati zili ngati zimene zizi. Koma kulimbana ndisogolera kopuma amene anene kuti azimpasa ulemu kuti anagwira ntchito koma lero yakwera kumamuthira tear gas. Ndizoona zimenezi. Ayi, poti timapereka 1 minute mungandilole kuti mwina kwa lero tisiyane pamenepa kapena? Poti nthawiyo mwatero ndinu kumene zolankhula zinali zotuluka ndithu zoti nditani tizambasule sizili bwinotu apapatu. Potengera kuti timabwerapo anthu ochuluka mundilole kuti kwa lero mopempha tisiyane pamenepa tsiku lina mudzabwerenso. Koma ndiye mundisiyanitse mawu chabwino poti mwatero. Pepani kwambiri kuchokera ku Nsanje. Hello, muli bwanji? Ayi tili bwino, mukwezako pang'ono mawuwo. Ayi ndithu, amaster pepani kwambiri. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Ndili bwino, muli bwanji? Ayi tili bwino, pepani ena network ya dzidula yokha za machini zikoma iyo mpeka bwino. Ndiko mukwambiri. Kaya maganizo anu ndikotani ndi 1 minute yeni pangani samale pa zimene mwamva. Yes, maganizo anga ndonena kuti zimene zilizofunikira kwambiri kuti zichitika. Chabwino. Koma litango yang'ana kwa Nsundwe zokha komanso yang'ane madera ena. Oho. Zinthu za mtundu huu zimathandiza kuti anthu amene ali ndi maganizo oyipa au chigawenga osokoneza maganizo aja alepheresedwe kuti kusokoneza kumene kunalipo kuja kusachitike. Chabwino. So ndi chiganizo chabwino kwambiri koma asayang'ane dera limodzi kuti kwa Nsundwe kokha apiteso kumbirande apiteso kunsanje kumulanje kukaronga abwereso kunkotakota apiteso kumchinji kuzikosera Malawi. Pazikhala kanthawi kena ndithu aboma apolisi ndi ame azigwirizana kuyenda kupanga ma-operation ya mtundu umenewu. Kuti chitetezo cha dziko lathu chikhale chabwino kwambiri. Ndiko mukwambiri. Ayi ndikuthokozeni kwambiri mwayankhula fundo zikuluzikulu koma nthawi yochepa ambuye akudalitseni. Ndiko mukwambiri inunso ambuye akudalitseni. Hello, muli bwanji? Fetu tili bwino sidza kumeneko. Ayi kunonso kuli bwino nkuti mukuyimbira tikumbutseni dzina lija. Kuno ndikuyimbira kudowa. Chabwino. Zina ndine Sambanda. Tathokoza obanda nkhani ndi imeneyo. Zonadi nkhani imene ndayimvetsetsa. And zikuoneka kuti khanikire kwa Nsundweyi pena pake yokhumudwitsa. Chabwino. Chifukwa dziko lino democracy. Oho. Ndiye kuti apolisi mpakana 300 asikali mpakana 200 500 wapanga chipikisheni ku anthu maganizo olinyifuti. Kodi chiwerengero chake chinafika kumeneko Chiwerengero chafika kumeneko. Ndiye muganiza kuti mpakana dziko democracy mpakana asikali apolisi umagwira ntchito lero ku anthu amba ma civilian. Zioneka pena pakati kuti democracy mu Malawi ikuvuta.
chabwino ndiye polisi vena vake tisavade mwina chifukwa kuti ngasiya polisi amangula mulidwa aha chifukwa imone kuntchito ija amangula ndi directive kuchoka kwa mabwana awo ndiye ntchito ija ilibukana inezo timufune kuti ayi pamene ntchito zinazi zamboma munthu amathunda kusinjira kaona kuti siya bwino chabwino ndi apolisi tisavade kwenikweni koma vuto ndi amabwana awo ndi kuti aboma amene akulamula ndi kuti amenewa akulakwitsa anthu chifukwa chimene machitika iyo ni chimodzimodzi kuti ni chiyambi cha nkhondo mdziko chifukwa anthu aziona polisi oyipa kumapero kwake zimapezeka kuti madera ngati amene ajawo ndiliwo polisi kuti apezeke kuti akapangire ndikakhe nyumba munthu amamukaniza famakanika kuti kumapero kwake azanonongetsera nyumba andi zimene jesiza bwino moti kumapena pake ndi kuti kuone ngati umunthu kuomalula mulali palibe moti panafika umunthu udakalowa mu anthu amenewa chifukwa siniziwa cholinga chawo nchani kuti mpakana azifika pone kuti tsapano azizuza vanthu fakukunipfekesera zoti mulati muona kuti sadakapeza kusochicho zimene zozekera ndi kuti kuone ngati kuti iwowa akutangwanika nzomachita malamulo akoze dziko lili mafuta ambiri zedi ayi kumeneko apeza katundu osiyanasiyana ngati mukuonera kanema mmene mukuonera pa screen pa apezako mowa uja amaletsa ali mowake so limaina osiyanasiyana ena amati mkalabongo ena amati ambuye mtengeni maina ake ndi opitira kumeneko komanso mafuta galimoto ati zina azipeza ndithu kumeneko chabwino komabe inu mulati muone zinthu zimene zozoyenera ndithu lero koma kodi kwenikweni zikuchitika bwanji fa zinthu zimene sizimachitika nthawi yosenera mwina kala anthu mwina susiku zosagwira kodi anthu mpaka masiviliani ngati amene ajawo ungakani pangathiri bwino ati anapita usiku ndebe kuoneka kuti pena pake simudziwa komabe mwine ni moyo woopseza vanthu ndiye vanthu dziko ro amatopa nalo vanthu amakwiya kuya kwake mkoti mdziko mmakhachisawa choti samvera naso anthu ndiye silufuna dziko lino likhale lodana dziko linoli even kamuzu president woyamba adayanjanitsa anthu kulikonse koma zikuchitika pasi nzooneka ngati kuti tsapano ziutengera khalidwe linake lofuna kuti anthu asamagwirizane pamalo pake tiona zoopsa mdzikomo chifukwa kutsogoloku kuli mavuto anthu olini njala olini bendrama zosiyanasiyana ndiye kuzibweretsa mavuto ngati amenewa kumapere kwake dziko lino silikhala mtendere ndipo siziyendanso mpang'ono pomwe andi mulungu akaliona dziko lino amali bangitsa ulitsa mayende chichonse atsogoleri ake akuona kuti sakupaza maganizo ano moti neyo maganizo anga ndi amenewa koma siziyenda nditayiverenga nkhani imene ionekeramu pena pake sizibwi ayi pepani tithokoze chifukwa cha maganizo anu ndithu ambuye akudalitseni tathokoza kwambiri zikomo hello muli bwanji hello muli bwanji libwino muli bwanji sa ayi tilipo tikumbutseni nkuti mukuimbira ine ndi Moses Moses hello muli bwanji ndikubwino muli bwanji bwana Robert ayi tilipo tikumbutseniko kuti mukuimbira kuti kuvisaza atu kuno kuvisaza ayi tathokoza nkhani tu ndi imeneyo ani akazina Robert ndiyabwino for security purposes pamwe achitetezo salengeza kuti kwakuti kuti bwerako chabwino ndikuti akapeza chichonse chachikwapo komabe sitikudziwa kuti sanavulaze anthu koma ngati yapita ndikogwira ntchito bwinobwino ndikubweretsanso chitetezo mdziko kumeneko kuti anthu akamakhala asamapangisa masalale chabwino moti tangu apempha akamapanga operation imeneyi izengukhala ya mtendere munthu ampeza kugwirayo ali ndi katunduyo amtenge apite akayimire milandu chabwino pa silikaizo nthawi zina amachita kuti nkhaza yawo nthawi zina munthu akachitani ndipemphe kuti aje angogwira kuntchito yawo zabwino mulilongwemo muli zambiri zochitani mulilongwemo zofuna kukoza chabwino anthu maso amenemo anthu aubedwa mava mawayilesi muti anthu amutekuya galimoto kachangu akanu ubedwa akamachita zimenezi anthu akhabe ndi mtendere ayi chabwino ndatero bwana Robert ayi ndikuthokozeni kuti madzulo ano munali ndi mwayi oyankhula nafe zonani ayi mukhale ndi madzulo abwino inunso
Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Tibloka inu. Ayi tili bwino tikumbutseni dzina lija. Ndine Brave Joseph Kajasu kuchokera kuno kumtengo wa Nthenga kudowa. Ayi tathokoza Kajasu kumtengo wa Nthenga, mawu anu ndi otani? Chimene chayambikachi mwachidule tikhoziri tsopano chipongwe ndithu. Chimene chiji? Chifuano wa polisi ntchito yake yofunika atakapanga chivikisheni ngati chimene chocho masana anthu onse aluwaona, koma ngati aluka wapeza usiku tano chiwembu chayambikachi. Iko lusoeka mafuta agali moto, iwowo kaendera mafuta agali moto amene wowo umapitira kumeneko kumakapanga chipongwe ngati chimene chocho usiku uso. Si chipongwe chimene? Iwowo ngati wamadziwa za zimene zozo bwanji okadatenga mafuta amene wowo kumapitire kuja kumachitika zophana kumwera komwe kokoko omatani umapita kumene koko koma nowo kapanga usiku zinthu zina kumakagwira wanthu osalakwa kumene koko. Chimene chichi nchipongwe ndithu tsopano oti dziko lili sanu kumene lupitako ngati zavutawa odantiuza ovume ozawaso opafunapo ati alipo ambirimbiri mapuresidenti pamene. Maganizo anga ndomwewo bwana. Ayi tithokoze kuchokera kumtengo wa Nthenga, zikomo kwambiri Akajaso. Timakunyadira na aluntha. Zikomo. Hello muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Bwino kaidi muli bwanji? Ayi tili bwino nkuti mukuimbira tikumbutseni dzina lija. Mafika kumasungu achiwawo mateyu kwa wimbe kwantu wakukasungu kono. Kwa wimbe. Ayi kaya muli ndi 1 minute, mawu anu ndi otani? Mafanizana ngoreta kuti apolisi chilipo chimene chabiri chapangisa udapite kwa Nsundwe kudakagwire ntchitoyo. Kwa Nsundwe kumatchedwa kuti amati Nsundwe Parapisi. Amatija? Amati Nsundwe Parapisi. Chabwino. Kutengera nthawi chakuti ali zionetsero zapeza kupeza chakuti kunapeza wa polisi kuja. So kumene kunje kukuchitika zinthu zambiri zosakhala bwino. Chabwino. Ndinje kumpandula polisiwo kupita kumene kukufana ngopita koma chilipo chimene chamangisa kuti chimene mwina achiona kapena ena awo kuzotambira kumene kukuchi. Kodi kasomoere sikwina kumanena kuti apezako zinthu zosakhala bwino mafuta komanso mwina kuti kulichapa kumene mafuta zina zotero. Ngana kuti sapi kugwira ntchito yawo aliwa kugwira ntchito kutetezera ngati dziko kwasizoona kunena kuti ena azikhala beza kusakhala uye kumaenda musakhala kuno dziko lifira tulombe. Kusotoza nokuti wowo chilipo chimene chamangisa polisi kuti akafungeze mlezozo. Kodi nkunena kunena polisi agwira ntchito yawo komano ndi bwino agwire ntchito mosamala kufunza kuti masiku afunde kuzichitikaso zinthu zina zosakhala bwino kunena kuti saziso notayi kwachitikaso zinthu zina zosakhala bwino ndotepera pasisi zikomasiya. Chabwino. Ndithu tili maganizo anga ndi amenewo. Ayi tikuthokozeni, maganizo anu afika ndithu, zikomo kwambiri. Ndathokoza tsiku labwino. Zikomo. Hello muli bwanji nkuti mukuimbira? Sibawo tili bwino kaenyo tikuno kwasungu akalendizatu. Kasungu ya jawani kasungu. Kwasungu kundonda kutali kwambiri mapedopedo ko. Kundonda. Kaya mawu anu ndi otani? Mawu anga ine ngakuti chimene cha malaya amafuna tsopano. Chimene amalaya amata? Chimene amalaya amafuna ni chiti ni chimene ndi amalaya tisadabwese china chiti chonse. Teme tinkafuna paja tinkafuna zimenezi. Ndesimono izi zotsatira za zimene amalaya timafuna. Ndipo tisaganiranso kuti pangabwereso china chodabwitsanso ayi. Ifwa amafuna kuti ifeyo anthu zakhale pasi pa ulamuliro wa nkhanza tsopano. Wamba chilungamo chakuti atsogolera amene amatsogolera ngati maminista agenda oyang'ana za chitetezo cha mdziko angokhala pene mantha kuti padera kwa Nsundwe kumakhala ngati kuti zanakambakonzanga zone Nsundwe Barracks basi kokhani mantha basi anthu akhale pasi pa ulamuliro wa nkhanza. Umakhala ndi maganizo oti mwina yapa ndetse pano zina zimachitika nkuti anthu feti makhala tikuganiza kuti awazawo auchitazi awupanga izifeke nchiyani
ndati muonetsetse zonsezi zimachitika Central Region. Ndati muonetsetse anthu ambiri amene akusowa muno mdziko mwachita chipongwe matanu toti mfufuze nkumwera komweko. Koma pa Central Region izayambazi izizi sikuti kapena kuti tilene kuti ife anthu kuti afuna apeke chitetezo chiotanesi koma nkumbuti Central Region ikhale chete. Anthu azikhala mamantha mdziko lomwe. They ife anthu we are watching. Malo moti no athandi mavuto amene mdziko la Malawi tili nawo amalimbana anu makhangati kuti kwanso ndiwo kuphedwa munthu iyo mwina ni minister of education kani minister of finance yaphedwa kumene kudebita ni kwanso kakwireni unali kwanso ndi kumene akapeza kumowa kumene tupipira mutadira manena kuti olozedi ondoni mutsa ambuye ntengeni simukuona makapeza kwa jeni kwanso akapeza ambuye ntengeni apera wa kwanso ndi akapeza kuone mafuta ora akapeza pera pa koso mdziko la Malawi. Do you think anthu akulu sindikira akapeza kwanso ndi for sure ora akapeza ku ambuye ntengeni so what for mo akapeza apanga noja azikhangati kuti adapita ku school pena baki makhangati kuti ife anthu amene tili kuno kumudzi na amene maganizo zoposewa ja school yawo unzoona zoti no paja school simachotsa uchisiru mangulitsa umbuli ndiye anthu amathera mwina ukhala munthu wonena kuti no ndiwe okusukulu koma mutu chikhalidwe ndiye ulibe. Ayi pepani ndiyo mavuto amene ali kuno kudziko la Malawi ndiye ife anthu we are just watching and masiku akapita kuchitseko ambuye atimvera chisoni dziko la Malawi koma sizili bwino. Ayi tikuthokozeni kuti madzulo ano munali ndi mwayi olowa nawo pa program. Alobati nathokoza kwambiri lero nakuonani. Ayi zikomo kwambiri.